Njaaux jaav leiz nyei mienh njaaux zuqc mietc nyei jauv. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'juov yiemc. Yie doqc Ging-Sou mbuo mangc jienv orqc. Liuz nor aav dangh mbuo doqc baac naaiv liuz mbuo se daaih mangc muonc yietc yiemc yietv yiemc mangc jienv mingh hnangv nor. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov meih mbuo nyei nyaanh nyanc. Mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo wuov dauh yaac maiv njormh. Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv zuqc siemv zuiz. Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Ninh bun mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc maiv gan Tin-Hungh nyei mienh. Kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh nyei zuiz, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Lotv weic orqv mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. Hnangv naaic Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou oc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, cuotv liuz yie mbuo hiuv duqv meih dongh zien wuov dauh Ziouv. Cuotv liuz yie mbuo hiuv duqv zien leiz, yiem haih zanc-zanc, mv daan naaiv hnangv, yiem yie mbuo maengc haih zanc-zanc zuqc mienv nyei hungh, Saadaan, longc mienh dorh jaav nyei leiz daaih njaaux nduov yie mbuo, Zaangc Diex. Njaaux zuqc mietc nyei jauv nduov yie mbuo. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng, bun yie mbuo haih hiuv duqv zien leiz, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi yiem zien leiz. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, weic zuqc ih gitv lungh ndiev yaac hnangv naaiv, hnangv zinh ndaangc Baulo gorngv nor, maaih mienh camv nyei ngaengc zien doz-leiz, zuqc mienh gorngv maiv lamh longc nyei waac nduov ninh mbuo. Hnangv Bide gorngv nor, zuqc njaaux jaav leiz nyei mienh dorh zuqc mietc nyei jauv daaih njaaux, Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz cingx daaih simv nqoi jaav nyei leiz, yiem zuiz bieqc baamh gen daaih doic jiex doic, baamh mienh maiv muangx zien leiz. Mv gunv gorngv kungx zien leiz haih bungx nqoi ninh mbuo, weic zuiz nyei juoqc setv mienh camv nyei oix muangx jaav nyei leiz, yaac zuqc mienh njaaux jaav nyei leiz nduov ninh mbuo. Hnangv Ziouv ganh tengx meih nyei sai-gorx mbuo daux gaux yiem Yo^han Sou 17 zaang 17 yiemc gorngv nor, Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. Kungx zien leiz, Ziouv nyei waac haih tengx yie mbuo simv nqoi, leih nqoi, guangc nqoi mv cing-nzengc nyei, jaav nyei yiem naaiv seix zaangc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Bide ninh donv sienx Yesu nyei mienh taux njaaux jaav leiz nyei mienh, weic zuqc lungh ndiev buangv nzengc jaav nyei orqc. Mbuo hiuv duqv yiem gorn taux ih zanc, Saadaan, mienv nyei hungh, dorh jaav nyei daaih nduov mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc jaav gormx fungc aqv. Yiem nyungc-nyungc naaiv maaih zien yaac maaih jaav nyei. Haaix nyungc maaih zien nor maaih ziex nyungc mienh dorh daaih ziex nyungc jaav nyei. Baulo gorngv taux njaaux jaav leiz nyei mienh yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc gorngv, ninh hnangv nor gorngv, Baulo gorngv, wuov deix mienh zoux jaav gong-zoh, maaih zien gong-zoh yaac maaih jaav gong-zoh, maaih zien njaaux leiz mienh yaac maaih jaav njaaux leiz nyei mienh. Baulo ninh gorngv wuov deix zoux jaav gong-zoh, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh. Ninh mbuo zuotc jienv deix nyei, mv baac ninh mbuo yienc. Mv baac maiv maaih, ninh gorngv, mv baac naaiv maiv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv dauh njang-laangc nyei fin-mienh. Hnangv naaic, Saadaan nyei bou goiv nyungc zeiv zoux hnangv baengh fim nyei Tin-Hungh nyei bou, se mv zeiz mbuoqc horngh nyei sic. Taux setv mueiz ei ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziouc zuqc siouc kouv aqv orqc. Yiem Saadaan nduov liuz Haawaa. Yiem Saadaan nduov liuz Haawaa orqc, yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang naaic, yiem wuov I^nden Huingx naaic orqc, ninh zanc-zanc dorh jaav nyei daaih nduov Yesu nyei mienh. Corc mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc yiem Matv^tai Sou 13 zaang 38 yiemc, Yo^han Sou da'betv zaang 44 yiemc, mbuo buatc orqc, mienv dorh ziex nyungc jaav kuv fienx orqc. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'juov yiemc, jaav njoux Ziouv, da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang. Haaix nyungc maaih zien nyei orqc, mienv nyei hungh oix dorh jaav nyei daaih nduov. Yiem loz-ngaengc waac I^saa^laa^en mv fingx mienh orqc, ninh mbuo zanc-zanc zuqc jaav douc waac mienh gorngv nduov ninh mbuo. Tin-Hungh nyei douc waac mienh hnangv E^li^yaa, zanc-zanc oix zuqc caux jaav douc waac mienh doix-dekc. Mbuo jangx duqv orqc, ninh yiem wuov mbong caux deix jaav douc waac mienh doix-dekc. E^se^ken caux Ye^le^mi zanc-zanc zuqc caux ninh mbuo ganh, ninh mbuo ganh nyei fingx Yiutai Mienh jaav douc waac mienh doix-dekc. Tin-Hungh mv longc ninh mbuo gorngv douc waac mienh, mv baac ninh mbuo gorngv Tin-Hungh hnangv nor gorngv. Mv baac Tin-Hungh gorngv, yie mv zeiz longc ninh mbuo gorngv hnangv nor, weic zuqc maaih naaiv deix jaav douc waac mienh gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo zungv zeiz douc nyei waac, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac maaih mienh camv nyei yaac gan jienv yaac muangx deix douc jaav leiz nyei mienh hnangv ih jaax hnoi nor. Naaiv camv nyei mbuo buatc fih hnangv nyei orqc. Zoux haaix nyungc orqc, mbuo naaic gaax orqc, zoux haaix nyungc zinh ndaangc caux ih zanc fih hnangv nyei? Mbuo buatc taux zoux haaix nyungc zinh ndaangc caux ih zanc fih hnangv nyei? Zien nyei orqc, Tin-Hungh nyei waac naaic mbuox mienh, mienh maiv oix muangx. Mv baac jaav nyei douc waac mienh gorngv nor, mienh muangx mv gaux. Da'hnangv mbuo loz-hnoi mienh mbuo loz gorngv nor, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx. Jaav waac mbuox nyienh, tingx yaac maiv hingh. Ih jaax mbuo daaih buatc hnangv nor, zien nyei waac mbuox mienh naaic, mienh mv oix muangx. Jaav nyei waac naaic, mienh gengh muangx mv gaux, weic zuqc zuiz naaic hnangv nor, zuiz zoux naaic hnangv nor. Zoux haaix nyungc zuiz-mienh muangx jaav douc waac mienh, mv kangv muangx zien leiz. Weic zuqc jaav douc waac mienh naaic, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo sienx nyei naaic hungh hec nyei. Mbuo buatc ih jaax hnoi maaih mienh hnangv nor, sienx Yesu naaic hungh hec gauh lorqc, gan jienv yie gorngv liuz mv deix waac, yie gorngv deix waac meih nzamc jienv gorngv liuz mv deix waac meih duqv njoux liuz loh. Hnangv nor nor meih zoux haaix nyungc meih hnangv nor ziangh yaac mv jienv meih haaix jangx. Mv gunv gorngv meih hnangv nor gorngv liuz meih zoux ndortv deic nyuoqc zuiz mv baac meih daaih benx sienx Yesu nyei mienh. Weic haaix nyungc mienh camv oix muangx jaav douc waac nyei mienh gorngv orqc? Weic zuqc ninh mbuo sienx naaic hungh hec. Ninh mbuo mienh camv oix nyei, ninh mbuo gorngv nyei naaic hnangv nor. Ninh mbuo gorngv dongh ninh mbuo mienh camv oix muangx nyei, gorngv dongh kuh muangx nyei. Ih jaax yaac fih hnangv nyei orqc. Mv baac naaic mv zeiz zien kuv fienx. Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz maaih mienh oix hioux ninh mbuo normh muangx dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz muangx zien kuv fienx. Bide ninh gorngv taux njaaux jaav leiz fin-saeng mv zeiz douc waac mienh, weic zuqc njaaux jaav leiz fin-saeng maaih yiem jiu-baang. Saadaan orqc, mbuo buatc Saadaan mienh, mbuo buatc taux Saadaan mienv nyei hungh naaic zanc-zanc longc. Mbuo mienh waac gorngv taux daaih longc mbatc mbiauz maah orqc. Mbatc mbiauz naaic mbuo yietc caamx yietc caamx mbuo longc yietc nyungc gaeng kuangx jienv diux dorh mingh mbatc mbiauz sai duqv. Mv baac se gorngv mbuo yietc liuz yietc seix kungx longc wuov nyungc gaeng kuangx jienv mingh mbatc nor, deix baav mbiauz guai daaih ninh mv nyanc mi'aqv. Saadaan mienv nyei hungh naaic zanc-zanc lorz ganh nyungc gaeng daaih kuangx jienv haih nduov zuqc mbuo. Mv gunv gorngv gu'nyuoz maaih jienv diux, mv baac ga'nyiec naaic maaih jienv gaeng kuangx jienv nyei. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv naaic kungx diux zoi daaih zoi daaih naaic mbuo mv maaih haaix dauh haih kuangx duqv zuqc mbuo, mv baac maaih jienv gaeng naaic kuangx zuqc. Saadaan mienv nyei hungh naaic ninh zanc-zanc hnangv naaiv longc qangx lorz gaeng kuangx jienv diux daaih hnangv mbuo naaic hnangv mbiauz nor mbuo oix ngaatc daaih yuoqc mbuo nduov mbuo. Ih hnoi mbuo haih buatc cing Bide gorngv taux buo nyungc jaav njaaux leiz nyei mienh. Jaav njaaux leiz nyei mienh zuqc mietc. Zien sienx Yesu nyei mienh duqv njoux. Mv deix buo nyungc naaiv yiem naaiv hnangv nor, mbuo mangc muonc nyei yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc gorngv, zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Zinh ndaangc yiem loz-ngaengc waac naaic maaih jaav douc waac mienh. Fih hnangv nyei ih zanc maaih jaav njaaux leiz fin-saeng oix yiem mbuo mbu'ndongx. Yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic maaih njaaux jaav leiz mienh. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh mv nyiemc, ninh mbuo zungv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv baac maaih mienh camv oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Naaiv mbuo buatc Bide ninh hiuv duqv zien leiz caux jaav leiz naaic mv haih da'goih. Zien leiz caux jaav leiz naaic mv haih zorpc jienv, mv haih dongh dangh yiem eix leiz naaic hnangv nor. Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx Tin-Hungh donv taux njaaux jaav leiz nyei mienh, heuc ninh mbuo maiv dungx muangx jaav douc waac nyei mienh. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, yie doqc muonc nyei doqc camv nyei bun mbuo muangx oc. Mose hnangv naaiv donv taux, Tin-Hungh hnangv naaiv donv taux ninh mbuo mv fingx mienh, heuc ninh mbuo mv dungx muangx jaav douc waac mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv, Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc, ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih douc waac nyei mienh, fai gorngv maaih mbeix mbeix nyei mienh cuotv daaih dorng jienv meih mbuo gorngv norm jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic, wuov deix jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic yaac maiv cuotv daaih zien. Ninh ziouc gorngv mbuox, ninh gorngv oc, Mbuo mingh gan ganh dauh zienh orqc, dongh meih mbuo maiv hiuv duqv nyei zienh. Mbuo yaac mingh zaangc wuov dauh zienh maah! Maiv dungx muangx wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh nyei waac. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, seix meih mbuo hnyouv mangc gaax. Meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zeiz fai mv zeiz. Meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Mv baac oix zuqc zorqv wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh daix guangc, weic zuqc ninh njaaux meih mbuo ngaengc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, yaac zuoqc meih mbuo leih ndutv zuqc zoux nouh nyei dorngx wuov dauh Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh se waaic haic, orqv haic, oix nduov meih mbuo guangc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hatc nyei jauv. Oix zuqc zorqv ninh daix guangc ziouc bun yiem meih mbuo mbu'ndongx maiv maaih naaiv nyungc orqv sic. Tin-Hungh hatc haic, siem haic hniev, njaaux jaav leiz mienh, douc jaav leiz mienh fai mbeix mbeix nyei mienh, dorh daaih nduov ninh mbuo mingh leih go Tin-Hungh, oix zuqc daix guangc ninh mbuo mingh, weic zuqc bun cing gorngv ninh mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei leiz, muangx Tin-Hungh nyei waac, fu-sux Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh. Heuc mv dungx muangx taux jaav nyei. Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc, Bide oix mbuo jangx jienv, maaih jaav douc waac mienh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz wuov nzunc hnoi Bide fih hnangv nyei gorngv oc, njaaux jaav leiz mienh, ninh gorngv, ninh mbuo bingx jienv oc, mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh ih zanc yiem jiu-baang naaic, ninh mbuo bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jauv, mv deix jaav leiz daaih njaaux, liemh maiv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Njaaux jaav leiz nyei mienh njaaux zuqc mietc nyei jauv. Ninh mbuo bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jauv, jaav leiz oc, daaih njaaux. Mbuo mienh waac gorngv bingx jienv fai gorngv, Janx nyei waac naaic gorngv nimc dorh daaih, nimc dorh jaav leiz bieqc jiu-baang bun sienx dorngc, sienx zuqc mietc nyei jauv. Mbuo buatc taux dorng zuangx oc, naaiv hnangv yie gorngv jiex daaih nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz gorngv sienx cou sienx muonc mv zeiz. Mbuo sienx ei fai mv ei hnangv, mv deix i nyungc hnangv. Naaiv bun mbuo mangc taux maaih mienh camv nyei oc. Bide gorngv mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh, njaaux jaav leiz fin-saeng, ninh mbuo nimc dorh jaav leiz bieqc jiu-baang, bun sienx, bun mienh sienx dorngc. Dorng zuangx ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic, ziangh nyei maengc caux njaaux nyei doix-dekc Ging-Sou nyei waac, dorh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih zorpc jienv zien leiz njaaux. Nduov mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, ninh mbuo sienx dorngc, laaic duqv gorngv ninh mbuo sienx naaic zuqc nyei, ninh mbuo sienx naaic Yesu nyei waac. Mbuo buatc maaih camv nyei oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Weic haaix nyungc njaaux jaav leiz mienh zuqc mietc? Weic zuqc ninh mbuo mv nyiemc zuoqc ninh mbuo wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Mv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng fai njaaux jaav leiz mienh aah, ninh mbuo zuqc mietc nor. Ging-Sou gorngv zuqc mietc nyei mienh aah, gorngv bun cing gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc nyei mienh maaih leiz ninh mbuo ganh zungv mv sienx Yesu, ninh mbuo ganh zungv mv mbuoqc Yesu. Ninh mbuo mv daan gorngv mv nyiemc Yesu, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Zien sic naaic ninh mbuo zungv mv sienx Yesu oc. Ninh mbuo se cungx zuqc mietc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv jienv nyei, maiv nyiemc Yesu nyei mienh, Yesu yaac mv nyiemc ninh mbuo oc. Naaiv nqaengc nyei, zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic mbuo buatc maaih camv norm dorngx nyei oc. Matv^tai Sou 10 zaang 33 yiemc gorngv, mv baac haaix dauh dorng zuangx maiv nyiemc yie, yie yiem yie nyei tin-dorngh Diex nyei nza'hmien yaac maiv nyiemc wuov dauh. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo mv nyiemc Yesu. Ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Nyiemc naaic maaih leiz gorngv mbuoqc muangx ei oc. Sic yiem jiu-baang naaic hnangv nor oc, sic yiem jiu-baang hnangv nor. Mv baac maaih mienh camv nyei oix gan jienv ninh mbuo zoux nyaiv haic nyei sic, laaix ninh mbuo zoux nyei sic mienh yaac oix gorngv doqc zien leiz nyei jauv. Baulo gorngv naaic fih hnangv nyei oc. Baulo ninh gorngv maaih mienh camv nyei oix muangx jaav leiz. 2 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 2 zaang 3 yiemc gorngv, maiv dungx bun haaix dauh longc haaix nyungc za'eix nduov meih mbuo. Wuov norm hnoi maiv gaengh taux, zungv oix zuqc maaih naaiv deix sic cuotv. Mienh oix ngaengc jienv Tin-Hungh, yaac maaih baamz leiz-latc wuov dauh hinc cuotv daaih, dongh zungv oix zuqc mietc wuov dauh. Mbuo buatc taux Baulo yaac gorngv jienv nyei, mienh oix ngaengc zien leiz. Baulo gorngv fih hnangv Bide nyei, mienh camv oix muangx jaav nyei. Mienh gorngv doqc zien leiz hoic jiu-baang nyei zingh ginx naaic hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh gorngv weic zuqc ninh mbuo hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo hnangv nor, bun mienh gorngv doqc zien leiz, gorngv doqc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mienh hnangv nor gorngv doqc zien leiz hoic jiu-baang nyei zingh ginx. Saadaan mienv nyei hungh, gorngv-baeqc nyei hungh, gorngv-baeqc nyei gorn, ninh longc mienh njaaux jaav leiz nduov mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo oix hingh jiex jaav naaic mbuo deix hiuv duqv zien leiz. Yiem Tin Deic Douh, ninh hnangv haaix nor gorngv-baeqc nduov Haawaa, ninh ih zanc yaac hnangv wuov nor gorngv-baeqc. Sortv mbuo doqc Tin Deic Douh Sou, sienx Yesu mienh naaic Tin Deic Douh Sou 3 zaang naaic, mbuo haaix dauh zuqc hiuv duqv nyei. Mbuo mv hiuv duqv gorngv yiemc yiemc Ging-Sou hnangv nor, mv baac mbuo zuqc hiuv duqv domh Ging-Sou nyei eix leiz hnangv nor. Yiem Tin Deic Douh Sou 3 zaang 1 yiemc taux 6 yiemc mbuo buatc oc, mienv nyei hungh Saadaan hnangv haaix nor nduov Haawaa oc. Da'yietv oc, ninh cai Ziouv nyei waac. Mbuo jangx jienv oc, Ziouv gorngv mbuox ninh mbuo oc, mv dungx nyanc, mbuo nyanc nor daic aqv. Tin-Hungh nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, da'yietv jiex nyungc mienv zoux naaic mienv cai. Hnangv nor cai Ziouv nyei waac, ninh gorngv cai Ziouv, Ziouv za'gengh hnangv nor gorngv nyei. Tin-Hungh gengh za'gengh hnangv nor gorngv nyei. Da'nyeic nyungc, ninh doix-dekc Ziouv nyei waac, ninh gorngv, meih mv daic lorqc. Ziouv gorngv meih nyanc nor meih daic aqv. Ziouv zungv gorngv nyei, mv baac ninh gorngv, Ziouv gengh hnangv nor gorngv nyei. Liuz da'nyeic ninh gorngv, ninh hnangv nor cai, ninh gorngv ninh doix-dekc Ziouv nyei waac, ninh gorngv, meih mv daic. Ziouv gorngv meih daic, mv baac meih gorngv meih mv daic. Mienv hnangv nor zoux. Da'faam nyungc oc, mienv nyei hungh naaic ninh tipv Ziouv nyei waac. Meih nyanc liuz nor, meih hnangv Tin-Hungh wuov nor. Tin-Hungh gorngv meih nyanc nor meih daic aqv. Mv baac mienv nyei hungh gorngv meih nyanc liuz nor meih hnangv Tin-Hungh wuov nor aqv. Tin-Hungh oix meih hnangv ninh nor, se mv heuc meih, bun meih mv duqv nyanc. Mbuo buatc oc, yiem gorn taux ih zanc, mienv nyei hungh naaic ninh hnangv nor zoux fih hnangv nyei. Saadaan mienv nyei hungh naaic, ei 2 Bide Sou 2 zaang 22 yiemc. Mv deix njaaux jaav leiz nyei mienh naaic, ninh mv zeiz sienx Yesu nyei mienh, ninh mv zeiz duqv njoux nyei mienh. Wuov zanc hnoi mbuo mangc taux 3 yiemc oc, 2 Bide Sou 2 zaang 3 yiemc. Naaiv deix njaaux jaav leiz nyei fin-saeng mauv nyaanh ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx daaih nyei jaav doz-leiz nduov ninh mbuo nyei nyaanh nyanc. Mv baac dingc ninh mbuo nyei zuiz wuov dauh liuc leiz ziangx lauh aqv. Oix mietc ninh mbuo nyei wuov dauh yaac maiv njormh. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng nyei mouz deic se mauv nyaanh. Ih zanc mbuo buatc camv nyei yiem mbuo deic-bung naaic, dongh domh jiu-baang dongh camv nyei maaih deix ninh mbuo dongh sienx pien wuov deix wuov oc, mbuo buatc taux Camv mienh mbuo gorngv taux nyaanh nyei jauv, mbuo buatc taux heuc fongc horc naaiv fongc horc wuov, zoux naaiv zoux wuov, mv baac zien-zien naaic mbuo buatc taux maaih ziex kang nyei, ninh mbuo ziouc gorngv ninh mbuo ganh benx cuotv nyei jaav doz-leiz nduov mienh nyei nyaanh. Ninh mbuo aaux pienx niouv Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo buatc taux njaaux jaav mienh gorngv, O, meih zuangx naaiv oc, meih bun naaiv, Tin-Hungh tengx bun meih. Mv zeiz gorngv mbuo bun weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh hnangv. Njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaic longc waac fih hnangv nyei, mv baac ninh mbuo longc nyei eix leiz mv fih hnangv. Naaiv njaaux jaav leiz nyei fin-saeng naaic yietc nyungc naaic hnangv nor. Hnangv jaax yiem mv maengx yie gorngv taux oc, mbuo mienh nyei waac oc, Yesu mienh oc. Mbuo gorngv Yesu mienh joux waac naaic, joux waac nyei waac naaic haaix dauh longc fih hnangv nyei. Mv baac eix leiz naaic mv fih hnangv. Mv joux waac nyei eix leiz naaic mv fih hnangv, hnangv ih jaax lungh ndiev nor. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nor, mbuo mbuoqc, mbuo zuotc, mbuo muangx, mbuo ei Yesu nyei, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu waac zoux. Mv baac ih jaax maaih mienh camv nyei heuc ninh mbuo zoux Yesu mienh, mv baac mv daan gorngv ninh mbuo zoux doix-dekc Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv zuotc Yesu nyungc, mv mbuoqc Yesu nyei waac, mv ei Ziouv Yesu waac, ninh mbuo corc zoux dongh Yesu gorngv ninh mbuo zoux naaiv dongh mingh ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo Yesu mienh, ninh mbuo longc waac fih hnangv nyei oc, mv baac waac nyei eix leiz mv fih hnangv. Naaiv gengh jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu mienh. Mv daan gorngv mbuo zuqc longc waac fih hnangv hnangv, mbuo zuqc hiuv duqv eix leiz fih hnangv nyei. Zoux mv cing-nzengc, mauv zinh nyaanh, zoux longc mengh dauh hoic ziex doic mienh. Mv deix buo nyungc naaiv kang-kang mbuo buatc zoux mv cing-nzengc nyei jauv, mauv zinh nyaanh, zoux longc mengh dauh naaic hoic ziex doic mienh, ziex nyungc mienh, njaaux jaav leiz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh oix mietc oix dingc ninh mbuo nyei zuiz weic bun ninh mbuo, bun cing gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zuqc mietc nyei mienh hnangv nor, njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, njaaux dongh mienh oix muangx nyei, mv zeiz dongh mienh oix hiuv nyei, weic zuqc ziangh hoc oix taux. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem 2 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 3 yiemc taux 4 gorngv, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc, maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux, puix ninh mbuo nyei m'normh oix muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mbuo buatc taux nyei, muangx zien leiz naaic mbuo zuqc geh zuqc ginv nyei. Mbuo mv zeiz gorngv mingh muangx gouv-laic. Mbuo mv oix, mv zeiz gorngv mbuo lorz dongh mienh njaaux dongh mbuo oix muangx nyei. M'dauh mienh gorngv naaic yie mv oix muangx. Ninh gorngv naaic ei Ging-Sou nyei fai? Ninh porv naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh njaaux naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Ninh ziangh doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mv zeiz gorngv mbuo oix muangx dongh hungh hec nyei bun mbuo. Zoux Ziouv nyei kuv bou, douc Ziouv nyei doz nyei mienh njaaux maaih gorn-buonv nyei doz, mv zuqc bingx haaix nyungc. Ninh gorngv mv deix njaaux jaav leiz fin-saeng bingx jienv dorh orqc. Ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo njaaux nyei dorng zuangx koi nqoi hnangv Baulo gorngv nor, yiem 2 Ko^lin^to Sou 4 zaang 2 gorngv, Yie mbuo simv nqoi beic ndiev nyaiv haic nyei sic. Yie mbuo yaac maiv zoux guv guaix nyei jauv nduov mienh, yaac maiv aaux Tin-Hungh nyei waac gorngv jaav. Daaux nzuonx yie mbuo gorngv zien nyei leiz mengh nyei, yaac dorng jienv Tin-Hungh oix zoux horpc zuangx mienh nyei hnyouv. Ninh mbuo mv zuqc bingx jienv orqc, dorng zuangx. Meih njaaux zien leiz naaic, meih dorng zuangx njaaux duqv nyei. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang maaih nyungc oix zoux daaih nqaengc orqc, bun mienh haiz taux mbuo sienx nyei, mbuo njaaux nyei, bun mienh haih mingh zaah taux Ging-Sou nyei, mv zuqc bingx taux mbuo njaaux nyei. 2 Bide Sou 2 zaang 4 yiemc, Tin-Hungh maiv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Ninh zorqv ninh mbuo zoi njiec deic nyuoqc, wuonx jienv yiem hmuangx nyei kuotv, zuov jienv siemv, zuqc siemv zuiz. Tin-Hungh zeix fin-mienh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix fin-mienh, domh fin-mienh, ninh mbuo heuc Lucifer. Ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh oc. Corc mbuo doqc I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, O lungh ndorm nyei heix, lungh ndorm nziouv nyei dorn aah! Meih yiem wuov lungh zuqc ndortv njiec. Meih zoux bun ziex norm guoqv zuqc baaic. Ih zanc meih zuqc pai njiec taux ndau. Meih yiem hnyouv gorngv, Yie oix faaux gu'nguaaic lungh, gauh hlang jiex Tin-Hungh ziangh zuangx nyei heix. Yie oix liepc yie nyei weic yiem wuov norm hlang nyei dorngx. Yie oix zueiz jienv gapv zunv nyei wuic nyei mbong, se yiem baqv bung go jiex nyei dorngx. Yie oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic. Yie oix bun yie ganh caux yiem hlang jiex wuov dauh fih ndongc. Naaiv mienv nyei hungh nyei hnyouv hnangv nor hnamv oc. Ndaangc ninh zuqc zoi njiec oc, Tin-Hungh zeix ninh daaih. Mienv nyei hungh naaic zinh ndaangc ninh mbuo heuc Lucifer, njang-laangc nyei fin-mienh. Ninh benx yietc dauh njang-laangc jiex nyei fin-mienh. Cuotv liuz Tin-Hungh ninh njang-laangc jiex wuov dauh. Mv baac ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem hnyouv oc, ninh maaih ceng-hlo. Ninh gorngv ninh oix faaux gu'nguaaic lungh. Ninh oix yiem gauh hnangv jiex Tin-Hungh nyei zuangx heix. Heix naaic beiv taux fin-mienh oc. Ninh oix hnangv, ninh oix zoux hlo jiex yietc zungv fin-mienh. Ninh oix liepc ninh nyei weic gauh yiem norm dorngx gauh hnangv jiex nyei dorngx. Ninh oix zueiz gapv zunv yiem wuov wuic mbong, yiem baqv bung go jiex nyei dorngx, yaac oix faaux taux mbuonx gu'nguaaic, oix bun ninh ganh caux yiem hnangv jiex dauh fih ndongc. Ninh gorngv ninh oix caux Tin-Hungh, ninh oix yiem Tin-Hungh nyei weic. Mv baac ninh la'kuqv mingh oc, ninh Tin-Hungh zeix ninh daaih hnangv. Weic zuqc ninh hnangv nor oc, weic zuqc Lucifer, Tin-Hungh zeix ninh daaih, ninh maaih njang-laangc, ninh zieqv duqv ninh ceng-hlo, ninh zoux zuiz yiem hnyouv hnangv nor zoux liuz, Tin-Hungh zunc ninh cuotv, ninh benx yietc dauh fin-mienh hnangv, ninh zunc cuotv daaih oc, liuz ninh zoux wuov zanc ninh zunc cuotv tin-dorngh. Ninh zoux yietc dauh fin-mienh nyei bieiv. Yiem Laauc Yaangh Sou 12 zaang da'feix yiemc gorngv, yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh caux jienv ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Yietc gouv nyei buo gouv fin-mienh gan jienv Lucifer, Saadaan, mienv nyei hungh, zuqc zunc cuotv tin-dorngh. Liuz wuov zuqc hnoi, Lucifer oc, liuz nqa'haav ndie mbuo heuc Saadaan, mienv nyei hungh. Saadaan maaih eix leiz gorngv doix-dekc Tin-Hungh. Ninh mbuo se doix-dekc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi nor, ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, zuqc zunc cuotv daaih. Wuov zuqc hnoi da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh zeix dauh doix mienh daaih noic duqv Tin-Hungh, haih noic duqv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, haih nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc, caux ninh nduov Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh maaih zuiz nqaeqv caux ninh mbuo taux Tin-Hungh, oix bun ninh mbuo hnangv nor zoux. Yiem naaic daaih doic ziex doic weic zuqc zuiz nqaeqv jienv mbuo, doic ziex doic mienv nyei hungh ninh daaih hnangv nor zoux. Ninh daaih ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih nduov duqv mbuo, se gorngv haih nduov duqv mbuo gan jienv mingh ndortv deic nyuoqc, hnangv ninh nduov duqv yietc gouv buo gouv nyei fin-mienh. Haih nduov jienv mbuo caux jienv ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Ninh nyei mouz deic hnangv, mv deix baamz zuiz nyei fin-mienh ih zanc yiem haaix? Ninh gorngv Tin-Hungh mv liouh mv deix baamz zuiz mienh. Se gorngv oc, mv deix fin-mienh zoux zuiz, Tin-Hungh zungv mv liouh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Se gorngv njaaux jaav leiz mienh zoux zuiz, Tin-Hungh yaac dingc ninh mbuo zuiz. Se gorngv mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac dingc mbuo zuiz. Bide gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mv deix baamz zuiz nyei fin-mienh ih zanc yiem haaix oc? Mbuo hiuv duqv oc, Saadaan, mienv nyei hungh naaic, ninh youh mingh youh daaih, mingh mingh daaih daaih nyei, yiem naaiv baamh gen hnangv sienh nor lorz mienh ngaatc. Mbuo doqc da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv yiemc mbuo buatc mengh nyei. Mienv nyei hungh naaiv hoc corc ninh haih mingh daaih daaih nyei. Saadaan oc, ninh yaac maaih mienv camv nyei tengx ninh zoux gong hoic sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo doqc taux E^fe^so Sou da'luoqc zaang da'ziepc yiemc taux 12 gorngv, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo, maaih lingc maaih qaqv, gunv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Ih zanc naaiv mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic deix baav naaic mbuo mv zeiz sin zaangc mborqv, mbuo caux dongh mv maaih sin mv maaih orv oc, yiem wuov ndaamv-lungh wuov deix mienv mborqv jaax. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, zorqv mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou mbuo buatc taux mengh nyei. Ndaa^ni^en daux gaux jienv mv baac fin-mienh mv gaengh taux, Maa^ki^en mbuo mv gaengh taux tengx ninh. Mv baac ninh daux gaux lauh mv gaengh taux liuz, nqa'haav Maa^ki^en taux daaih gorngv, O, yie mbuo yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh mborqv jienv jaax. Ih zanc se daaih kungx daaih mbuox meih, mv baac meih daux gaux coc yie mbuo haiz mi'aqv. Maaih deix fin-mienh oc, wuonx jienv loh hnangv Bide gorngv, maaih deix fin-mienh wuonx jienv deic nyuoqc nyei loh. Mv norm hmuangx haic nyei kuotv lengc jeiv nyei wuonx baamz zuiz nyei fin-mienh. Zoux maaih deix baamz zuiz fin-mienh aah, Tin-Hungh zorqv daaih wuonx jienv naaiv deic nyuoqc nyei kuotv. Deic nyuoqc naaiv maaih ziex norm dorngx nyei oc. Mv zeiz gorngv maaih nduqc norm kuotv, maaih ziex norm dorngx, mv baac mv norm dorngx naaiv lengc jeiv wuonx jienv deix baamz zuiz nyei fin-mienh. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo ngaengc Ziouv nyei waac. Mv deix fin-mienh naaic ninh hnangv naaiv zoux. Se gorngv Tin-Hungh dingc fin-mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ndongc haaix yaac dingc baamh mienh nyei zuiz, lengc jeiv dongh wuov njaaux jaav leiz mienh, lengc jeiv dongh wuov ngaengc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Njaaux jaav leiz nyei mienh yaac zuqc Tin-Hungh dingc zuiz fih hnangv. Mv daaih gorngv zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Bide bun buo nyungc-nyungc zeiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh liouh jienv baamz zuiz nyei mienh zuqc dingc. Da'yietv mbuo buatc taux Tin-Hungh mv liouh baamz zuiz nyei fin-mienh. Yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'nyeic zaang da'hmz gorngv Tin-Hungh yaac maiv liouh da'nyeic nyungc, Tin-Hungh yaac maiv liouh loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev ninh bun mbiungc-suiv imx yiemx daic nzengc, maiv gan Tin-Hungh nyei mienh, kungx njoux zunh mbuox mienh hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh wuov dauh Noyaa aengx caux jienv siec dauh hnangv. Ninh ganh yietc dauh caux siec dauh benx hietc laanh mienh. Loz-hnoi wuov gitv lungh ndiev yiem Tin Deic Douh Sou da'6 zaang da'3 yiemc biux mengh gorngv Tin-Hungh oc, ninh gorngv mbuox Noyaa, yiem naaiv mingh 120 hnyangx liuz, yie oix dingc baamh gen nyei zuiz. Meih zuqc mingh wuov gomv norm nzangv, meih zuqc mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Yiem Tin Deic Douh Sou da'6 zaang da'3 yiemc hnangv nor. Tin-Hungh mietc baamh mienh nyei zuiz yiem Noyaa nyei ziangh hoc, dongh mv gan Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh njoux siec dauh caux Noyaa yietc zungv benx hietc dauh. Noyaa caux ninh nyei auv caux buo dauh dorn caux ninh buo dauh mbuangz bieqc nzangv. Wuov deix mv maaih dauh. Lugaa Sou 17 zaang 26 mingh taux 27 ninh gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih wuov zanc yaac hnangv wuov nor. Naaiv Yesu gorngv oc. Yiem Noyaa ziangh hoc naaic mienh mv guen mv goux taux Tin-Hungh nyei jauv, mienh ngaengc Tin-Hungh jauv. Yesu daaih da'nyeic nzunc maaih mienh yaac hnangv nor nyei. Noyaa nyei lungh ndiev mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa. Taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi, yiem nzangv ga'nyiec nyei yietc zungv zuqc mbiungc-suiv imx yiemx nzengc mi'aqv. Mienh mv guen taux ninh mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh, zoux cing-jaa, nyanc orv hopv diuv, zuov taux dongh ninh mbuo zuqc mietc nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh zuqc mietc mv baac ninh corc mv hiuv duqv. Njaaux jaav leiz nyei mienh gorngv Yesu mv daaih. Yiem da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'3 yiemc taux da'4 yiemc ninh gorngv, da'yietv longc jienv jiex meih mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux setv mueiz nyei hnoi, oix maaih deix mienh cuotv daaih kungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo oix guatc doqc jatv meih mbuo yaac naaic gaax ninh laengz ninh daaih wuov nyungc ninh yiem haaix. Weic zuqc yie mbuo nyei ong-taaix mbuo daic mi'aqv, nyungc-nyungc corc hnangv zeix lungh zeix ndau wuov zanc. Njaaux jaav leiz mienh gorngv mbuox dongh sienx Yesu mienh, Yesu mv daaih da'nyeic nzunc lorqc. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Yie mbuo ziex doic mienh zuov jienv buatc Yesu mv gengh daaih. Ih jaax hnoi beiv taux Noyaa nyei ziangh hoc, yaac fih hnangv nyei, fih hnangv camv gorx mv fungc aqv. Maaih mienh camv gorx buangv nzengc lungh ndiev. Yiem Tin Deic Douh Sou da'6 zaang da'1 ninh gorngv, mienh camv gorx buangv nzengc lungh ndiev. Ih jaax hnoi yaac maaih mienh camv gorx buangv nzengc lungh ndiev. Lungh ndiev buangv nzengc waaic sic. Tin Deic Douh Sou da'6 zaang da'5 yiemc. Ih jaax hnoi yaac buangv nzengc, lungh ndiev buangv nzengc waaic sic. Lungh ndiev mienh waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, mienh kungx zoux doqc zoux orqv nyei sic. Hnangv Tin Deic Douh Sou da'6 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mienh zoux waaic sic camv jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Zien sienx Yesu mienh gengh zoqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev zien sienx Yesu mienh maaih nduqc hietc laanh mienh hnangv. Meih hnamv gaax orqc, hietc laanh mienh yiem lungh ndiev sienx Tin-Hungh hnangv. Yiem Noyaa nyei ziangh hoc kungx ninh ganh nyei hmuangv doic. Yiem ga'hlen nyei mienh maiv muangx Noyaa. Ninh njaaux, ninh zunh, ninh doux 120 hnyangx, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, zuov taux wuom taux aqv. Ninh mbuo zungv zuqc daic aqv. Ninh mbuo bieqc nzengc nzangv aqv, mbiungc duih aqv. Ninh mbuo corc mv gaengh zieqv duqv. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz weic ninh mbuo ngaengc maiv muangx Ziouv nyei waac yiem Noyaa ziangh hoc. Doix-doic Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei dingc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo ngaengc mv muangx Ziouv nyei waac fih hnangv nyei. Weic naaiv da'nyeic Bide Sou da'2 zaang da'6 yiemc taux da'8 yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac dingc So^ndom caux Ngo^mo^laa Zingh nyei zuiz. Da'faam, longc douz buov qui nzengc, zoux nyungc zeiv bun maiv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Tin-Hungh yaac njoux wuov dauh kuv mienh Lotv cuotv. Lotv weic orqv nyei mienh zoux buangh liouh nyei sic nzauh duqv kouv haic. Wuov dauh kuv mienh yiem ninh mbuo mbu'ndongx hnoi-hnoi buatc yaac haiz ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Weic Lotv zoux kuv mienh, ninh ziouc haiz hnyouv mun haic. So^ndom caux Ngo^mo^laa zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Se gorngv mbuo doqc nor, Tin Deic Douh Sou 18 zaang mingh taux 19 zaang. Yiem Tin Deic Douh Sou 13 zaang 13 yiemc gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv naaiv deix mungv gengh orqv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux naaic gengh waaic haic nyei sic. Fin-mienh mingh taux wuov, ninh mbuo oix mingh caa fin-mienh, m'jangc oix mingh caa m'jangc. Dongh saeng nyei jauv oc, buangv nzengc yiem norm saeng. Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung lungh ndiev mbuo buatc taux dongh saeng nyei jauv. Ih zanc naaiv mv zeiz gorngv dongh saeng hnangv oc. M'jangc tiuv benx m'sieqv, m'sieqv tiuv benx m'jangc, ninh mbuo hnangv nor zoux aqv. Hnangv ih jaax lungh ndiev Tin-Hungh louc douz buov qui nzengc, weic zuqc zoux nyungc zeiv bun mv gan Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv gorngv ninh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Bide longc Lotv zoux nyungc zeiv gorngv ninh se kuv mienh. Mbuo doqc taux Ging-Sou camv nor, mbuo gorngv, o, maaih kuv mienh camv gorx yiem naaiv Ging-Sou, buangv nzengc kuv mienh. Zoux haaix nyungc Bide longc Lotv gorngv taux ninh se benx kuv mienh? Mbuo jangx taux ninh nyei maengc nor, maaih camv gorngv ninh zoux nyei sic naaic jangx mv zeiz kuv sic. Mv baac Lotv nyei maengc, ninh ziangh nyei maengc beiv taux So^ndom, Gomolaa waaic gorx nyei deic-bung, waaic gorx nyei mungv, waaic gorx nyei zingh nyei mienh. Lotv se benx kuv mienh. Ninh benx kuv mienh, ninh zoux nyei sic naaic kuv mienh weic zuqc haaix nyungc? Ninh heuc juangc laangz nyei mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh se zoux kuv sic. Wuov deix yietc zungv zoux waaic sic, mv baac ninh zoux kuv sic. Beiv taux zoux waaic wuov deix nor, ninh se benx kuv mienh. Mv gunv gorngv mbuo buatc Apc^laa^ham oc, ninh tengx ninh mbuo daux gaux yiem Tin Deic Douh Sou 18 zaang 22 yiemc. Mv gunv gorngv Lotv donv ninh mbuo laangz nyei mienh, mv baac So^ndom caux Gomolaa mienh naaic mv muangx, zuqc Tin-Hungh longc douz buov qui nzengc ninh mbuo nyei laangz. Taux jienv Tin-Hungh dingc zuiz wuov zanc, mbuo buatc So^ndom caux Gomolaa mienh, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Yiem Lugaa Sou 17 zaang 28 mingh taux 29 gorngv, Lotv nyei lungh ndiev yaac fih hnangv nyei. Mienh yaac nyanc yaac hopv, da'hnangv Noyaa ziangh hoc nor nyanc hopv, maaiz maaic, zuangx ga'naaiv, gomv biauv. Mv baac Lotv cuotv So^ndom Zingh wuov hnoi, maaih douz caux hungh yiem wuov lungh ndortv njiec daaih buov mietc nzengc ninh mbuo yietc zungv. Naaiv njaaux taux mbuo ih jaax hnoi oc, zuov taux Tin-Hungh dorh Lotv cuotv mingh, Tin-Hungh se daaih dingc zuiz. Zuov taux Tin-Hungh dorh mbuo cuotv naaiv baamh gen mingh, Tin-Hungh se daaih dingc naaiv baamh gen nyei zuiz. Corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou naaic mbuo buatc nqaengc nyei. Tin-Hungh ninh mv liouh zoux zuiz nyei mienh yiem So^ndom caux Gomolaa Zingh. Fih hnangv nyei ninh mv liouh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo fungc haih biaux duqv ndutv gorngv mbuo mv zuqc dingc zuiz. Se gorngv fin-mienh zungv zuqc dingc. Mbuo buatc taux yiem wuov gitv lungh ndiev mienh zungv zuqc dingc. Noyaa nyei ziangh hoc, yiem So^ndom Gomolaa Zingh zungv zuqc dingc zuiz weic zuqc ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh waac. Mbuo fungc haih ganh nyungc? Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mbuo yaac zuqc dingc fih hnangv nyei. Weic naaiv da'juov yiemc, 2 Bide Sou 2 zaang 9 gorngv, hnangv naaic Ziouv hiuv duqv haaix dauh haaix nyungc. Hnangv naaic Ziouv hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh biaux ndutv zuqc seix nyei sic, yaac hiuv duqv hnangv haaix nor wuonx mienh waaic mienh zuqc dingc jienv zuiz, zuov siemv zuiz nyei hnoi taux. Bide gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv oc. Ninh njaaux nyei eix leiz se hnangv naaiv. Ninh gorngv, ninh njaaux eix leiz naaic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx dingc oc, ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh yaac hnangv haaix nor liuc leiz ziangx dorngx bun duqv sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ngaengc Tin-Hungh waac, doix-dekc Tin-Hungh waac, mv sienx kaux Tin-Hungh, ninh liuc leiz ziangx deic nyuoqc. Hnangv ninh liuc leiz ziangx bun fin-mienh, bun Noyaa ziangh hoc, bun So^ndom Gomolaa Zingh nyei mienh duqv yiem. Ninh liuc leiz ziangx hnangv nor. Yesu mienh hnangv haaix nor gan longx Ziouv nyei waac yiem waaic nyei lungh ndiev. Naaiv naaic mbuo naaic taux mbuo ganh hnangv nor, mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh yiem waaic nyei lungh ndiev. Zorqv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh hiuv duqv hnangv haaix nor tengx gan longx Tin-Hungh nyei mienh, hiuv duqv hnangv nor dingc dongh zoux waaic nyei mienh. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem waaic lungh ndiev mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Yiem mbuo nyei lungh ndiev mbuo haih buatc jiex. Mbuo buatc hnangv gorngv nor, mbuo buatc jiex, yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc jiex gan longx nyei mienh maaih zuqc ziex nyungc buangh zuqc nyei sic. Mv baac mbuo mv hnamv taux ih zanc minc zinh nyei sic, mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei gan longx nyei mienh zuqc mienh waaic mienh hoic. Hnangv jiex daaih yiem mbuo nyei deic-bung oc, jiex daaih norm buoqc zaangc, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, mbuox mienh zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuox mienh zoux naaic dorngc, mienh daix ninh, mienh buonv ninh daic mingh, zuqc siev ninh maengc weic naaic. Mbuo buatc hnangv Tin-Hungh njoux Noyaa, ninh goux jienv Noyaa nyei hmuangv doic, maiv bun orqv nyei sic guoqv zuqc ninh mbuo. Naaiv mbuo hnamv gaax, se gorngv lungh ndiev mienh buangv nzengc lungh ndiev, maiv haaix dauh sienx Tin-Hungh, yietc buonc mienh, mbuo hnamv gaax, yietc buonc mienh ganh sienx Tin-Hungh hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo yiem orqc, ninh mbuo maaih mienh yiem gormx nzengc ninh mbuo, maaih mienh camv gorngv tengx ninh mbuo gomv nzangv la'haic orqc. 120 hnyangx orqc. Ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh kuv fienx, mv baac maiv maaih yietc laanh mienh muangx, maiv maaih yietc laanh mienh sienx. Kungx ninh ganh nyei hmuangv doic sienx hnangv. Noyaa mbuo nyei hmuangv doic yiem orqv waaic haic nyei lungh ndiev, hmuangx haic nyei lungh ndiev. Ging-Sou gorngv jienv mengh mbuo doqc Tin Deic Sou da'luoqc, Tin-Hungh se daaih mietc, longc wuom-suiv imx mietc ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zoux njang haic nyei dang, ziux hmuangx haic nyei lungh ndiev. Mienh jaa zoux hmuangx, ninh mbuo zoux jaa zoux njang. Tin-Hungh goux jienv bun ninh mbuo haih zoux cing-nzengc yiem orqv nyei lungh ndiev. Ninh mbuo gengh zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei. Meih mbuo zoux die maa nyei mienh, mbuo hnamv mangc gaax orqc. Lungh ndiev maiv maaih mienh sienx Tin-Hungh. Kungx mbuo ganh hmuangv doic sienx hnangv, hnangv Noyaa nor. Mbuo hnangv haaix nor zoux? Hnamv mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor liuc leiz bun ninh mbuo orqc. Hnangv lungh ndiev maiv mienh sienx aqv orqc. Mv baac yaac bun buo dauh m'sieqv dorn sienx, daaih bun deix buo dauh sieqv dorn daaih zoux ninh mbuo nyei nyaam. Mbuo hnamv duqv zaqc fai naaic? Gengh hnamv zaqc orqc, lungh ndiev maiv mienh sienx, mv baac Tin-Hungh haih liuc leiz ziangx bun ninh mbuo haih lorz duqv nyaam daaih bun ninh mbuo sienx. Meih hnamv gaax, zorqv ninh mbuo lorz mv duqv nyaam daaih sienx nor, ninh mbuo fu'jueiv hnangv haaix nor mi'aqv? Lorz duqv sienx Yesu nyei mienh daaih zoux ninh nyei dorn nyei auv. Naaiv zungv benx mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mbuo buatc Tin-Hungh dorh ziex nyungc saeng-kuv bieqc nzangv mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Mv norm hmuangv doic orqc, gengh wuonv nyei, mv zeiz aqc duqv. Mbuo buatc taux maaih lungh ndiev nyei ziex nyungc haih ging borqc duqv taux ninh mbuo, ninh mbuo souv duqv wuonv nyei. Naaiv mbuo buatc la'setv mueiz, mbuo buatc taux ninh nyei maengc orqc, setv mueiz wuom yiemx liuz lungh ndiev, ninh mbuo cuotv nzangv liuz, ninh zoux dorngc nyei lorqc. Mv baac yiem wuov ginv lungh ndiev mbuo hnamv gaax, lungh ndiev mienh mietc nzengc aqv, zengc meih ganh hmuangv doic hnangv. Meih hnamv gaax meih haaix nor yiem lungh ndiev naaic. Ninh zoux nyei dorngc, Tin-Hungh yaac bun ninh buatc cing, bun mbuo buatc cing buatc nqaengc nyei. Lotv yaac fih hnangv nyei orqc, Apc^laa^ham nyei fun. Mbuo buatc ninh mbuo nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo orqc. Tin-Hungh heuc Apc^laa^ham ganh mingh, mv baac Apc^laa^ham dorh jienv ninh fun mingh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo benx daaih, ninh mbuo butv zoih daaih liuz, ninh mbuo bou nzaeng jaax, liuz ninh mbuo bou maaih sic, liuz ninh mbuo leih doic. Mv baac mbuo buatc hnoi Apc^laa^ham gorngv ninh, mv daaih gorngv Lotv leih Apc^laa^ham, leih go Tin-Hungh, Tin-Hungh orqc, mv baac leih go Apc^laa^ham. Liuz hnangv nor ninh buatc wuov ndiev So^ndom, Go^mo^laa, ninh mbuo zoux saeng-eix longx nyei, buatc dorngx yaauc nyei, ninh mbuo leih go, ninh mbuo mingh dorngx naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc ziex nyungc njoux ninh, bun mienh mborqv jaax yiem ninh mbuo nyei laangz, zorqv jienv ninh mbuo mingh. Apc^laa^ham mingh njoux ninh mbuo cuotv daaih. Njoux ninh mbuo cuotv daaih orqc, mv baac mv daaux nzuonx gorngv ninh goiv yienc daaih mingh caux jienv Apc^laa^ham mbuo yiem, aengx corc aengx daaux nqaang bieqc mingh yiem jienv So^ndom Zingh. Tin-Hungh longc ziex nyungc orqc, longc ziex nyungc mborqv njaaux ninh, longc douc waac mienh zoux ziex nyungc, longc douz buov qui nzengc ninh mbuo laangz, buov qui nzengc ninh mbuo dorngx mingh. Aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei orqc. Mv baac zoux haaix nyungc ninh haih dorh jienv ninh hmuangv doic mingh So^ndom naaic, mbuo mv baac hnamv zaaic nyei. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zoux die nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh orqc. Mbuo faix fim mbuo dorh mbuo hmuangv doic mingh nyei dorngx, mbuo zuqc gengh tov Tin-Hungh zuqc daux gaux jienv, mv zeiz gorngv dorh jienv mingh, weic ninh dorh jienv ninh nyei hmuangv doic bieqc So^ndom Zingh. Mbuo buatc hnangv nor orqc. Yiem naaiv mbuo buatc taux dorh jienv ninh hmuangv doic mingh So^ndom yiem Tin Deic Douh Sou 19 zaang. Mbuo mangc buatc Lotv hnangv nor, zoqc zoqc naaic yiem naaiv Ging-Sou Tin Deic Douh zoqc zoqc naaic Ging-Sou gorngv ninh maaih biei dauh sieqv. Maaih biei dauh sieqv, i dauh sieqv longc So^ndom nyei mienh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc biaux cuotv, mv biaux cuotv naaiv dangh Tin-Hungh longc douz buov qui nzengc mbuo nyei laangz aqv. Ninh mbuo jatv ninh die, ninh nyei laangh mbuo jatv ninh. Yie mbuo nyanc orv njien-youh, ninh mbuo fu-goiv mingh. Maaih i dauh sieqv mv daan gorngv longc nqox, longc naaic So^ndom nyei mienh orqc, ninh mbuo jatv ninh, dongh ninh mbuo heuc ninh biaux nyei ziangh hoc. Maaih i dauh sieqv gan jienv ninh cuotv, mv baac ninh nyei auv cuotv nyei ziangh hoc, ninh auv yaac mv muangx Tin-Hungh heuc ninh mv dungx huin nqaang nzuonx, ninh yaac huin nqaang nzuonx, ninh auv zuqc daic. Ninh nyei i dauh sieqv Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih, Tin-Hungh haih njoux ninh nyei sieqv cuotv So^ndom Zingh. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv yienc. Ninh mbuo nyei hnyouv corc mv yienc. Ninh mbuo gorngv, mbuo naaiv mbuo nyei laangz mienh daic nzengc. Mbuo caux jienv mbuo nyei die biaux cuotv daaih yiem naaiv hnangv naaic, mv maaih mienh longc mbuo. Mbuo nduov mbuo nyei die nquin mingh. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic ndongc naaiv orqc, Tin-Hungh longc douz hnangv nor buov njoux ninh mbuo cuotv daaih, mv baac mbuo nduov mbuo die nquin mingh, mbuo caux mbuo nyei die. Yietc dauh sieqv caux liuz, yietc dauh sieqv caux liuz, ninh mbuo maaih fu'jueiv daaih. Tin-Hungh gorngv oc, weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux mv cing-nzengc nyei jauv, Tin-Hungh ninh gorngv ziepc doic mienh mv bun ninh mbuo mingh zaangc Tin-Hungh, mv bun ninh mbuo bieqc Tin-Hungh nyei biauv. 10 doic mienh. Mv baac se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, taux 11 wuov doic mienh haaix dauh? Mo^apc nyei mienh. Ninh maaih dauh sieqv dorn heuc haaix nyungc oc? Lu^te. 11 doic nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en ndongc naaiv longx. Bide gorngv nyei eix leiz naaic, Tin-Hungh njoux kuv mienh, ninh oix dingc zuiz-mienh. Yiem mbu'ndongx oc, mv gunv gorngv ninh mbuo maengc hnangv nor mv dunh yunh, mv baac dongh yiem ninh mbuo zoux nyei sic ninh mbuo benx kuv mienh. Yiem norm lungh ndiev ziangh hoc Noyaa benx kuv mienh, cuotv daaih ninh zoux dorngc nyei maaih nyei. Yiem norm ziangh hoc Lotv zoux kuv mienh yiem norm laangz, cuotv daaih ninh zoux dorngc maaih nyei. Mv baac dongh yiem sic mbu'ndongx dongh norm ziangh hoc naaic ninh benx kuv mienh, Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih. Maaih camv nyei Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih yiem ziex nyungc. Nzunc baav mbuo yaac hnangv Noyaa nor, lungh ndiev mienh mietc nzengc, mbuo ganh duqv njoux, corc aengx mingh hopv diuv nquin daaih zoux ziex nyungc dorngc. Mbuo nyei laangz zong mienh douz buov qui daic nzengc, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo corc aengx zoux hopv diuv nquin daaih caux mbuo ganh sieqv hnangv Lotv nor zoux zuiz. Tin-Hungh ninh liuc leiz ziangx deic nyuoqc bun njaaux jaav leiz nyei mienh. Njaaux jaav leiz mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav. Ninh mbuo hiuv duqv zien nyei, hiuv duqv jaav nyei, mv baac ninh mbuo baac baac njaaux jaav nyei nduov mienh caux jienv mienh ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh yaac liuc leiz ziangx tin-dorngh bun sienx ninh nyei mienh. Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie nzuonx daaih dorh mbuo. Deix baav oc, ninh mv gaengh daaih dorh mbuo, mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux ninh yiem. Se gorngv mbuo ziangh jienv nyei, ninh daaih da'nyeic nzunc mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun mienh maaih qangx goiv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo qiex dangx mingh oc, mv maaih qangx aqv. Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo dongh mbuo maaih qiex ziouc, qiex naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih heuc lingh wuonh oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih longc nie biomv ninh nyei qiex bieqc mbuo daaih, tauv qiex bun mbuo daaih, mbuo maaih lingh wuonh. Liuz mbuo maaih qiex, mv baac corc mbuo qiex dangx wuov nzunc mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin, mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin. Sienx Yesu mienh mbuo nyei lingh wuonh mingh caux Tin-Hungh yiem. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin mingh yiem yiemh gen. Loz-hnoi mbuo mienh gox gorngv oc, zien waac mbuox nyienh, nyienh mv tingx, jaav waac mbuox nyienh, tingx yaac maiv hingh. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh yaac za'gengh oix zuqc ei jienv Ging-Sou muangx zien leiz, mv dungx muangx jaav nyei. Haiz gorngv nor, mv hungh hec. Se gorngv mbuo ei jienv zien leiz nyei mienh, mv hungh hec bun njaaux jaav leiz mienh nduov zuqc mbuo, gorngv jaav nyei nduov zuqc mbuo. Zien jauv naaic, mbuo mv zuqc bingx. Zien leiz naaic mv zuqc bingx, zuqc bingx nyei naaic weic jaav nyei. Zien leiz naaic mv zuqc bingx, bingx naaic benx jaav nyei camv nyei hnangv nor. Mbuo njaaux zien leiz naaic mbuo mv zuqc bingx, mbuo sienx Ging-Sou naaic mbuo mv zuqc bingx. Bide gorngv njaaux jaav leiz nyei mienh bingx jienv. Njaaux jaav leiz mienh bingx jienv dorh daaih bieqc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo nduov mienh, ninh mbuo nimc bieqc daaih, ninh gorngv, Ov, yie mbuo sienx Yesu nyei lorqc. Ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, ninh mbuo longc Yesu nyei waac nyei. Yie mbuo sienx Yesu nyei, yie mbuo benx Yesu nyei mienh nyei, hnangv nor hnangv nor. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-diuc Ging-Sou, ninh mbuo mv zeiz sienx Yesu nyei mienh, ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Bide gorngv njaaux jaav leiz mienh bingx jienv, dorh zuqc mietc nyei jauv daaih njaaux. Zuqc mietc nyei se mv duqv njoux nyei mienh, mv baac sic naaic maaih mienh camv nyei muangx ninh mbuo. Maaih mienh camv nyei muangx ninh mbuo. Sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuov jienv Ziouv daaih nyei hnoi, hnangv Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang da'9 yiemc, zuov gorx mbuo daic, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Bide mv daan donv Yesu nyei mienh, donv taux njaaux jaav leiz fin-saeng. Ninh yaac orn sienx Yesu mienh hnangv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang da'2 yiemc gorngv, Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Ziangh hoc oix taux, mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv nyunc lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo m'normh oix muangx nyei hnangv. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc hioux m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mv baac meih mbuo ganh yiem maanc sic oix zuqc gunv jienv ganh. Oix zuqc diev kouv naanc, oix zuqc zoux zunh doz nyei gong. Tin-Hungh paaiv meih mbuo nyei gong nyungc-nyungc oix zuqc zoux taux nzengc. Naaiv Tin-Hungh lengc jeiv paaiv taux douc Tin-Hungh waac nyei mienh. Mbuo lengc jeiv nyei, mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo zuqc njaaux mienh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, maaih gorn-buonv nyei doz. Mv zeiz gorngv njaaux dongh mienh oix muangx nyei. Yie gorngv yie oix liepc ngaengc waac mbuox mbuo gorngv, yie mv zeiz gorngv dongh mbuo oix muangx nyei, mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo dongh Tin-Hungh oix mbuo hiuv nyei, weic bun mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh maaih gorn-buonv nyei doz. Mbuo yiem nyei ziangh hoc m'daaih hnangv Noyaa caux Lotv nyei ziangh hoc nyei lungh ndiev. Maaih mienh camv ninh mbuo namx hnyouv, maaih mienh camv ninh mbuo guangc zien leiz, maaih mienh camv nyei ninh mbuo guei baamh gen. Mbuo buatc jiu-baang maaih camv nyei butv lingh wuonh nyei baengc, weic zuqc bun zuiz morh linc ninh mbuo. Lungh ndiev mienh zoux waaic sic yietc mouv yietc setv hnangv zinh ndaangc wuov nor. Mbuo buatc taux gengh nqaengc gorx, mv gunv gorngv yiem Noyaa ziangh hoc, yiem Lotv nyei ziangh hoc, Yesu daaih nyei hnoi gengh taux fatv aqv. Mv baac baamh mienh buangv nzengc waaic sic hnangv So^ndom caux Go^mo^laa nor. Zuov taux Noyaa, mbuo buatc oc, Ging-Sou ninh gorngv zuov taux Noyaa nyei hmuangv doic bieqc nzangv mingh, Tin-Hungh cingx daaih dingc baamh mienh nyei zuiz. Mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc dorh sienx Yesu nyei mienh nzuonx tin-dorngh liuz, Tin-Hungh cingx daaih jiez gorn dingc baamh gen nyei zuiz hnangv Laauc Yaangh Sou nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor dingc Laauc Yaangh Sou. Naaiv mbuo mangc taux, mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux aqv, ih jaax hnoi kouv naanc mv haih beiv taux dongh domh kouv naanc nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo gengh oix zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc mbuox mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Jangx jienv oc, se gorngv ngaengc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv gunv fin-mienh fai, mv gunv Saadaan mienv nyei hungh fai, mv gunv yiem Noyaa gitv lungh ndiev nyei mienh fai, mv gunv yiem Lotv nyei ziangh hoc nyei laangz fai, So^ndom Go^mo^laa Zingh nyei mienh fai, weic ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Ih zanc yaac fih hnangv nyei. So nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Singx Lingh bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, yie mbuo haih ziangh ei zien leiz, ziangh ei Ziouv nyei waac, ziangh ei yie mbuo sienx nyei. Zaangc Diex, Bide ninh mbuo donv yie mbuo gorngv maaih njaaux jaav leiz fin-saeng nimc bieqc. Yiem Bide ziangh hoc taux ih zanc gengh maaih camv. Mv baac se gorngv yie mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi yie mbuo daaih. Hiuv duqv zien leiz mienh mv hungh hec bun njaaux jaav leiz mienh haih nduov duqv zuqc. Mv baac njaaux jaav leiz mienh nduov zuqc weic zuqc camv nyei dongh ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Weic naaic Zaangc Diex tov Singx Lingh mv daan gorngv njaaux yie mbuo, dorh Ziouv nyei waac, dorh yie mbuo haiz nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo hnyouv, daaih zaangh jienv yie mbuo hnyouv, mv baac bun yie mbuo zanc-zanc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yie mbuo benx sienx hnangv Yesu gorngv nor, haaix dauh hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei lingc, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Kungx sienx, Yaagorpc gorngv kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux se maiv lamh longc. Zaangc Diex, maaih mienh camv nyei ninh mbuo longc wuov joux waac fih hnangv nyei, mv baac eix leiz fih hnangv. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac sienx wuov joux eix leiz naaic ninh mbuo mv zeiz Ging-Sou nyei sienx nyei eix leiz. Maaih deix ninh mbuo sienx yiem nzuih hnangv, mv baac ninh mbuo mv zeiz sienx kaux muangx waac, mv zeiz sienx kaux ei. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mv daan gorngv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mv baac hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei eix leiz, longc duqv horpc Ziouv nyei waac, longc duqv horpc Ziouv nyei eix leiz. Yie nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.